Hayyoole rosu pirojektenni sayinsenna tekinoloojete handaara jawaachinshe gobbate lopho buuxisiisate handaaro rosinno ilama kalaqate mixo gumaame ikkase xawinsi. Sidaamu qoqqowi deerrinni hayyoole rosu pirojekte aano 9 kifile rosaano techo fonqolunni filloonni tittirote do ananno garinni shiqqanno. Hayyoole rosu pirojekte 2004 maartu diro xintante qoqqowu deerrinni sayinsenna tekinoloojete handaarinni bobbaha dandiitanno ilama kalaqate loossanni afantanno. Xaa geeshshano 12 doyichonni 9 kifilenni hananfe rosaano haa'ne wo'ma fulo mootimma dandiiteenna ikkaddanna fullaha ilama kalaqa dandiinoonnita pirojekitete loosu harisaanchi kalaa Sisay Fetterihu buuxisino. 12 doyichooti tayixeti. Konni albaanni 15 doyicho geeshsha fille haa'noyi. Woraduyinna quchumu woraddanniiti yawo fille haa'nayihu. Haa'ni ooso dormeteeti galtaahu. Dormete galtaawote hanafuunni jammarre tunge ka'noyi alaamu no. Tennera ooso gumaame ikkitaa gede assate hasiissaa owaante baalantanni rosaanote uyinanniiti. Pirojekitete widoo e'ao rosaano 58% geeshshaati yuniversite medisiinenna injineringe e'ayi noohu. Tini lowo geya hagiirsiisawo gumaati. 2004 maarote dirinni 2013 maarote diri geeshsha yuniversite e'eotinna e'eo ooso giddo demmo doktoreete e'eo ooso 145 rosaanooti. Xa yuniversitete noori kuri giddo tayixe 2019 maarote diro xa Wocawaaro agani giddo 19 ooso pirojektenni doktoreetete maassantino. Silezi tini injineringeri batinye ooso hayseri jammarte nirono maassantayiti noohu. Kaima worre ka'noyi guma hagiirsiisawo garii jeefissayi noo pirojekteeti. Tayixeno babbaxxino safaranchinninna 6 kifile qoqqoomu fonqolinni labballu 129 anganna meyate 202 anga abbitinnore fille 108 rosaano 9 kifilenni hananfe rosiisate mixo amande fonqolo ofoshshiinshoonnita loosu harisaanchi kulino. File haarate no safaraano assine worrehu qara qara illacha tungoye naxibbano. Mitticho yawo 6 qoqqowu fonqolira 6 kifile dagoomu fonqolo fonqolante jawa guma abbitawore rosaanooti mittu safaraanchi. Layinkihu betele 26 kifilete rossanni mittu 9 geeshsha fultewo rosaanonna roorenkanni sayinsete ingilizenyonna shallagote rosi danira jawiido guma abba dandiitewo oosooti. Ga'a medisiinenna injineringe woyim wole sayinsenna tekinoloojete filde ea dandiitaa yine hendayi rosaano hunduyi jammarreeti. Fille ha'nayi keeshshinihuna tayixe doyicho 12 doyichooti. Rosaano kawiichira dagge eate ikkado assaansawu kawiicho qixxaawa fonqolooti. Kowiicho qixxaawa fonqoli addintanni baxxewo illacha tungeeti qixxeessinayihu. Korkaatuno hayyoole eate batinye ooso hasatto jawa no. Kowiichira e'urono ikkado rosaano e'ara hansayi daafira addi illachaati tungayihu. Tayixe diro 180 ikkitawo rosaano haarate mixooti amande loonsayi hee'noommona. Fonqolu amanyoote aana leeltinoti qoqqowu rosu biiro mootimmate xaadooshshi dayrekteritte Tseggane Shagoosti gobbatenna qoqqowu deerrinni fullahaano laashshate mixo qineessate ledora dancha guma abbite hendoonni deerra iilla dandiitanno rosaano addi addi mitiimmanni badhe raggannokki gedenna silancho roso afidhanno assa jawa hexxooti yitino. Rosaano buqqee afidhe heedhenni rosu iima illacha tugge guma abbitanno injo hoogganno ooso mootimmate rosi minira rossinota kowiicho injo noo garinni isilancho garinni rosse ka'e guma luphinoha abbitanno gedenna gobbateno ikkitanno ooso fushshate dokteroota fushshate amandoonni mixo garinniiti. Tayixe filora 9 mereersha doore 250 aleenni ikkitanno rosaano fille fonqolo ofoshshiinshoonnitanna fonqolono qorowotenni qixxeessinoonnita kultino. Oosote fonqolamare qooxeessa qooxeessaho mulannu garinni 9 mereershiraati assine fonqolla hee'nohu. Kuni mereershu giddo mitto mereershaati, Hawaasi mereershaati. Bansa, Boona, Alatta Wondonna Ergaalamete Hawaasa quchumiraati mereershuna. Shiqqino ooso 250 geeshsha martanno. Dancha hedubba kaajjishanna angaajjinore kaa'la tii'u kasseenyira ledote ga'a jireenya buuxisiisate luphiima horo afidhinota Malga woradi meentu wedelunna dagoomitte tajo borro mine egensiisi. Woradaho ajuujaame maate yaamantanno wedellu dancha fajjo uurrinsha layinki safote diri ayyaana korkaata assite anga ajjino 24 maate oosora daftarrate kaa'lo assitinoha ikkanna woradu jireenyu paarte borro mine poletiku handaari sooreessi kalaa Amaanueeli Laaloho coyi'ranni wedellu dagansanna qooxeessinsa latishshira assanno beeqqo ga'a uminsanna maatensa heeshsho suwimmara horo noosehura jawaata hasiissanno yino. Woradu meentu wedellunna dagoomittete hajo borro mine layinkinna wedellu handaari sooreessi kalaa Tegenyi Geetacho isi widoonni ajuujaame maate uurrinshara hanqafamino wedelli dagoomu qarra shaashate noosi murcirara galate togoo assooti tii'u kasseenyinni ledote ga'a jireenya buusiisate umisi irko assannota xawisino. Uurrinshate massagaanchi wedellichu Yoonaasi Bushuriyu uurrinsha meessi eote bu'enni qarraataamma kaa'late ajuuja sinqisidhe millisa hanaffunku 2 dirra kiiramasenna qooxeessu agarooshshi loosinni mundee aatenni rosaano irkisatenni hattono woloota owaantete handaarranni loossanno dancha fajjo looso kaajjishshe suffannota buuxisino. Odoo woradu mootimmate xaadooshshi hajo borro minite. Sai 2014 martu diri bunu silanchimma agarate widoonni loonsoonni loosinni woyyaawino guma borreessiisa dandiinoonnita Daarrate woradi irshunna kalaqamu jiro latishshi borro mine egensiisi. Borrote mini 2014 martu diri bunu laalonna qimama qimamete handaari loosu jeefishshanna 2015 martu diri loosu mixo aana addi addi dagoomu bissa ledo hasaawa assino. Tittirote odoo aananno garinni shiqqanno. Battalate aana leelle hasaawa assinohu woradunnihu qaru gashshaanchi kalaa Berrihuni Baraasihu bunu Itophiyahono ikko Sidaamaho bayiriidi eote buicho ikkinota qummi asse daga bununni horaameeyye assate bunaho assinanni towaanyonna amadooshshe woyyeessa hattono bunu sircho woyyeessate aana illacha tuge loosa hasiissannota xawisino. Bunu sircho woyyeessate baalanti dagoomu bissa jawaatte loosa hasiissannota kule bunu daddali aana bobbakkino dureeyye bunu sircho woyyeessate loosira dagate ledo halante uminsa qeecha fula hasiissannotano xawisino. Bunu laalotenna qimama qimamete handaari sooreessi kalaa Deggifenyi Daaniso sai 2014 maarote diro isilanchimmasi agarantino buna 9 miiliyoone kiiloogiraame kalqete dikkora suwate mixo amande 7.4 miiliyoone kiiloogiraame yaano 9.4 anga jeefisa dandiinoonnita xawisino. Kalqete dikkora sonkoonni buninni 22 anga ikkannohu deerra umikkiha ikkinotanna 23 anga ikkannohu layinki deerra fulinota kulino. Woradu jireenyu paarte borro mine poletikunna reyote alemete handaari sooreessi kalaa Mircaye Demmeqehu bunu towaanyoranna isilanchimmara baalunku umisi qeecha fulanna loosidhe galtinorino bununni afidhanno suuqidhanni amanyootunni horonsira hasiissannota xawisino. Mite mite barete beeqqaanono bunu towaanyonna amadooshshe hattono bunu sircho woyyeessate insawinni agarrannire fultannotanna taala hasiissannore haja la'annonsa bissa taashshitanno gedeno hedonsa wortino. Odoo woradu mootimmate xaadooshshe hajo borro minite. Sai hawadi yannara olluubbate mereero harinsanni keeshshinoonni labbalu lekkate kaaseewo danchu amanyootinni gumulantinota Daarra Otilchu woradi woga turizimenna ispoortete borro mine egensiisi. Woradaho waxawaajje 15 2014 maaru dirinni hananfe lemoo gaamonninna 9 diviziyoononni beenke harinsanni keeshshinoonni heewo jeefantinoha ikkanna jeefote godo'lera Teferkeelu quchuminna Lellawo mereeru ollii boowete xaaddino. Lellawo mereeru ollii gaamono 2-1 qeelte boowe kayissino. Hawadi ispoortete heewonni worada riqibbannore bilchaata godo'laano filate dandiinoonnita borrote mine layinkinna ispoortete handaari sooreessi kalaa Mulgeeti Qawato huwachishino. Amanyootu aana leelle sokka sayisino woradunnihu qaru gashshaanchi kalaa Selemoon Huummo ispoorte fayyimmate keeraanchimmatenna baxilleho yaanno massagote qaalinni 2014 maaru diri hawadi agannara harinsoonni heewo co'o ispoortete akatooma leellishshinota ikkase kule qoqqowuno ikko gobbate deerrinni assinanni heewora ispoortenyootu umonsa qixxeessa hasiissannota huwachishino. Odoo woradu mootimma xaadooshshe hajo borro minite. Ayirraddaataanonke harunsaanonke Sidaamu televizhiine pirogiraamini baraanonke odoo kageeshshaate odoote keeshshu maande leelqaasimiyo gattino Sidaamu televizhiine pirogiraamini dancha keeshsha kone keerun.